Sang Garuda bersiap-siap untuk terbang ke swarga loka untuk mencari amanah sesuai dengan janji terhadap ibu. Diceritakan di surga loka, di Tegau Penangsa, inilah para bidadari dayang-dayang surga yang mengabdikan dirinya ke hadapan para dewa dan para dewa di surga. Dia bertempuran satu dengan yang lain. Sang Garuda telah datang di Dewa Wisnu bersama ahlinya atas pengertian menjujurkan hatimu, ketaananmu dan baktimu terhadap orang tua. Itulah yang menyebabkan aku tiba terhadapmu, wahai dari. Cek, burimu sama. Tidaklah salah kalau aku Dewa Wisnu menjadikan kau wahana atau tunggangan, karena aku belum mencari wahana atau tunggangan di surga ini. Bagaimanakah Sang Garuda apakah kau mau ikut? Dewa yang kupuja dan dewa yang aku banggakan, dengan senang hati aku Sang Garuda bersumpah di hadapan Tuanku akan mengabdikan hidupku di hadapan Tuanku menjadi wahana dewa. Tetapi setelah ibuku bebas dari belenggu beribu nyawa anak-anak, apa yang kau cari selama ini untuk melepas ibumu, itu pun kau akan mendapatinya. Tunggulah Sang Garuda. Lihatlah ini Sang Garuda. Inilah tentang amanah, air suci kehidupan yang kau cari selama ini untuk melepas ibumu dari belenggu beribu naga. Bawalah ini dan terimalah. Segeralah setelah ibu melepas, baliklah ke surga. Tepati janjimu untuk menjadi wahana keselamatan. Sehingga kalau begitu sekarang aku berhenti di hadapan Tuhanku. Aku menghargai perjalanan kami.
RWJ Audio featuring Rada Marga Widya from Metro 96 Project Broadcast. Oh,